Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lasekuseni siyiphathelwa umfundisi umyeni wakhona lapha ekhaya inkosi Nkosisa. Yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Nkosi yamakhosi ngizocela umvangeli obizwa ngesiteketiso esithi uNdonga angilekelele fundela umthandazo wami. Badle inkosi masikukristiana amen. Amen. Ayingithethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazo lezulu. Amen. Ngingumntwana omncinyane nonolimi olushabele ukukhuluma indaba zikaShem. Ngiyacela buye ukube abe ngakini kulomzuzu. Besihlangene sibaningi sihlabelela. Kungekho obebheke mina. Kodwa manje sengingedwa. Bonke abantu sebebheke mina. uNkulunkulu uqobo lakho ubheke mina ukuthi ngizothini. Ngiyacela ke uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha abe ngakimi nokhokho omdolomba akangakanani nasentendeni isandla ngahlala bangisize bangilekelele. Okokuqala nje umfundisi ophethe inkonzo ngesabatha edlule ekseni uxoxisile ngokuthi sithunywe ubaba ukuthi asenze umsebenzi wakhe kodwa singawuqedi. Kakhulukazi mina yangibiza inkosi yathi angibhidle lendlu yenkosi uNyazi ebese ngithukehlisa kancane kodwa ingabi semva kwendla ngoba indlu yomuntu omdala. Ehlulekile ke ukwenza ingakho ngithi nginovalo ukuthi ubaba uzothini. Nokho ke ngisaqoqa indlu sizoyakha. Sezikhona ezinye izinto zokuyakha. Ithe angixolise esulwini ukuba umsebenzi kaShembe no lendoda uma ithe iyanika izingane zawo umsebenzi kodwa ithi mayibuya lapha ebuya khona ifica zingawenzanga iyayingaphatheki kahle iyayiphatheke kabi. Nkosi yasesulwini siyaxolisa singabantwana bakho bese sizama ngakho konke. Sengiyacela ke futhi ukuthi angibonge bantwana bakaNkulunkulu kade basebenza lo msebenzi omkhulu. Isolo bekumnandi. Bekumnandi maNazaretha.
sibone inkosi yezulu ilapha phezulu. Ngibonge kakhulu kubo bonke abantu abebambisene nathi ukwenza lo msebenzi. Ngibonge ukubafundisi nakubashumayeli basophongola. Khona ingane esiphiwe uShembe lapha yakaThwala ethi mayifikile inqole isibhajiwe ifike ikhuzi saka. Ithi mayikhuzi saka abantu banikele kwakhiwe lo musi noma niwubona umuhle kangaka. Ngibabongele bonke abafundisi abafika lapha bezongilekelela. Ngibonge ikhona incwadi engizoyifunda la. Ngifundela wena ongafunanga ukwenza umsebenzi kaShembe. Incwadi yemsebenzi esihlanu. Ofunda yoqala nje verse lokuqala. Phambi kokuba ngingene emlandweni waleliso. Umsebenzi 5 ongiqalele verse lokuqala. Kodwa umuntu othile igama lakhe uAminiya noSafriya umkakhe. Ithi kodwa umuntu othile iyamusho niswile. Ithi wayenomkakhe. Wathenga ngemfuyo. Wakodla enye imali. Awuyikhohlanga wena imali kaShembe. Sebanikelile kabantwana bakaShembe awuyikhohlanga imali yakhe wathi ngisayibuyisela eceleni le. Kubeka Ekwazi nomkakhe waletha enye. Wayibeka ezinyaweni zabapostoli. Khona uPetro wathi uAnaniya yini ukuba uSathane ugcwalisile inhliziyo yakho ukuba uqambe amanga. uSathane angayigcwalisa inhliziyo zethu ukuthi sigodle imali kaShembe masimnikeze uShembe imali yakhe abantu mabeyinikele. Kubeka Umoya oyingcwele ugodle enye imali yezwe na lisekhona lalingesilo elakho na lithengiwe belingekho emandleni akho na uzindleleni lokho ngenhliziyo yakho na awuqambi amanga kubantu uqamba amanga kuThixo. uAnaniya ezwa amazwi wawa phansi wafa. Nkosi yami Shembe asiza siphe inhliziyo zokuthi konke asinike khona nokunikelwe ngabantu sikunikeze uShembe singakugoli. Kubeka wafika ukwesaba okukhulu phezu kwabo bonke abezwa lokho. Izinsizwa zesuka zambopha zamisa ngaphandle zambheka. Sekudlule amahora angamathathu kwangena umkakhe ekwazi okwenzekileyo. Amen. Ngiyacela kuba ngime lapha ekufundeni lencwadi. Ngisho ukuthi ngicizelela ukuthi ma umshumayeli umvangeli umfundisi banikele abantu kodwa imali ingeyona yakho kungakaShembe ungayigodli. Hamba unike uShembe okwakhe ngoba uzokufa. Ngiyabonga amaNazaretha. Ukhona ongijabulise kakhulu. Okunye okungwesibili. Ukubona amakhosi lawa uShembe angibeke phansi kwawo ukuthi ngimbhekele abantu bawo bonke asengene emanzini sinawo la. Nomlando wawo okhokho bawo ngiyawazi nomlando wokhokho bawo. Ngiyabonga kwasezulwini
kuba angene ey'nhliziyweni zamakhosi. Siyasiqhenya kabi uma sibona amakhosi ethu ekanye nathi endani kaJehova. Labantu bakhulu ngabasezulwini. Ake ngifundele incwadi yabaseRoma. Roma 13 qala ku-1. Akube yilowo azihlele phansi kwamakhosi amakhulu. Ithi le ncwadi mina nawe asizihlele ngaphansi kwamakhosi amakhulu. Lokhu kungekho amakhosi angamiswanga uThixo. Ayikho inkosi lapha emhlabeni engamiswanga uThixo. Amakhosi akhona amiswe uThixo. Ithi amakhosi onke akhona amiswe uThixo. Njalo umelana namakhosi umelana nokumiselwe uThixo. Awu singamelani nokumiswe uNkulunkulu. Abamelana nawo bayabulahlwa. Singalahlwa emhlabeni singamelani namakhosi. Ipolitiki ke isiyabenza abantu bangasawasa amakhosi ukuthi ayini emhlabeni. Thina ke eNazaretha sifundisiwe unyazi lezulu ukuthi amakhosi siwahloniphe, asingahambi silandela ipolitiki, asilandele ushembe ngoba ipolitiki ushembe akayithandi, akaswani futhi nayo. Siwahlonipha amakhosi. Awu angazi ngizothini, ukujabula kwami kukhulu kabi. Kukhona inkosi lapha enegazi lakwamyeni yakwaGumede, okwathi mayifika ubaba mkhulu ey'nganeni zikamkhulu wami ezingamantombazane ezazisishiyagalolunye, wasethi kwenye eyazo, wena uyogana inkosi, uyosala into enkulu emhlabeni. Kodwa owafika waba buhlungu, wathi uyosala into enkulu emhlabeni kodwa mase ibusa ngeke uyibone, uzobe sewuyafa ingakabusi. Shembe ungabona kude. Ushembe ngumabona kude. Ushembe akaceli kwenye indawo. Ushembe unika yena ngoba ungumnikazi wezinto zonke, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yathi mase iganile intombi kamkhulu wami owakuthiwa nguNazaretheni, yagana yayisala ingane, yazasala enye inkosi okubizwa kuthiwa uHulumeni, esala le nkosi ephambi kwami. Wathi mase kufanele le nkosi ihlale esihlaleni, abantu basemhlabeni udadewabo baba base bamhlisa uPoison wafa. Wafezeka isifungo esasho uShembe ukuthi ngeke uyibone ingane yakho uma sihlala ebukhosini, yasikwazi uyahamba emhlabeni uanti. Nazaretha inkosi yakuleliswe yakwaMdluli ithe ngizokhuluma ngomlando wakuleliswa, ngizohamba ngukha lapha ngibuyele ekuqaleni. Inkosi yalapha kwaMdluli mayifika, zifika insizwa ezintathu yakabukhosini nezimbili zakwaMdluli, zifike zitshela zithi hey, kukhona umuntu lapha eThekwini owenza imangaliso. Yathi inkosi mletheni. Ngiswa ke mabelanda bathi, wathi mayihlangana naye ubuso, ukuhlangana ubuso nobuso, wathi hawu nithi lena inkosi inceku, nithi inceku kabani ngoba mina nasi yami inceku ikhomba indoda yakwaGumede okuthiwa umbhali, ithi ngoba nasi mina inceku yami nginayo. Lo nithi inceku kabani ngoba lo uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yase yahamba ke inkosi buyele emuva, yabuya mayibuya
inkosi yasiyenza isifungo ukuthi amayifika uShembe ngizokhipha nayo inkomo ngoba ngiyibone inhle ebese nginika wabuya uShembe yasiyeshwa inkosi ukuthi ufikile uShembe endaweni yayo asithuma induna ukuthi azihambise inkomo azabe isahambisa yona lenkomo ethembise uShembe ekhulume ngomlomo ukuthi nasi inkomo ngizoyinika ubaba mkhulu mayifika kuleliso waseyishintshe ekiphenye kodwa wathi mayifika nazi fika naye induna phambi kwenkosi enkulu yasezulwini yasethi ngiyabonga engupho inkosi kodwa akusiyona inkomo abenginike uShembe. uShembe ungabona kude uShembe ungabona kude umabona ukwazi impilo yakho yonke yabe siyakhumbula inkosi ukuthi yayi imthembu ukuthi yomnika lenkabe yasiyayiqhuba inkabe ayibangisabuyela zabe sezihamba zombili lezinkomo yathi angisafuni nale iwele emuva nasi inkomo enganginikeni wathi uShembe yiyo ke le. Uma ngibuyela emuva ekuqaleni kwalomuzi lapha kulomuzi okwakhiwe khona lo muzi omkhulu okuthiwa isenkanyezini okwakuthiwa isemziphathu ukuqala kukhona ithuna lo muntu owandulela ubuNazaretha bathi mabelanda bathi lo muntu wayephuma njalo eyelapha echibini elapha ngaphesheya okuthiwa unyongo kubafana benkomo bathi wayakha amahlamvu emithi ayenze ihawu akhe ihlamvu lomuthi enze ishoba bese ethi ayigidi ingane ziyeke ukulwa lokho ezazikulwa ethi ayigide ethi fika khipha shaya fika ebagidisa isigeke abantwana lo muntu ukuthi okwahamba isukwana waseyahamba emhlabeni base bamtshena inkosi uMalabela ukuthi uSibani lo muntu esimbona laphani okuthiwa ngumfazi usehambile emhlabeni wasethi ngoba lo muntu akasiwe lapha vela khona ngicela nimhambe nimfake phakathi ehlathini ngoba abantu bayaganga bazombulusa ithuna lakhe abanye nomfaka phakathi ehlathini ukuthi kwakuyihlathi la elikhulu uthi abangena induna zamfihla lapha isimangaliso ke esikhulu ngesikhathi mase ukufika uShembe lapha kulelizwe ethi ithi inkosi yakuleliswe ngicela ukukunika indawo eyoba sibhedlela sokuthi lapha abantu abami uthi wathi uShembe imkhomba ngaphandle yathi cha angifuni lapha inkosi ngicela singene lapha uthi yangena inkosi yangena yathi mayifika phezulu kwethuna likamfazo yafika yahlala athi nakho lapha ngifuna ngicela ukuthi inkosi ngiyakhele khona umuzi ozoba sibhedlela sokulapha abantwana isibhedlela lesasezulwini esikuzo amen sizohamba siphila sonke sigula ngifike lapha nginomlezo ongavumi uba ngiguqe kodwa ngiyangibona ngiguqile ngifike ngigula nginomlezo ongavumi ukuthi lapha embosha ngoma kodwa ngolesine nama ade ngicakadula nezisizwe lapha ngikhethe hey phela ngimsha ngingaboni leli kande limhlophe hey Shembe ungenzela into eningabe ngangintandane lembathisa waphela umzwakithi ngiyahlupheka ke ngoba mase ngilanda lo mlando oqondeni nami bese kufika inyembezi ngangintandane le eyimbathisaka ngishebusika kodwa uShembe wangenza ngaba nekithi laphela ikithi ngikade kufa abazali bami laphela ikithi ngahlala emzini yabantu kodwa uShembe ngoba uthi ehlabeleni sakhe sika 18 wayesihamba ngesabe uzobelethwa uThixo wangibeletha uShembe
namhla nami nginekithi nginemizi esihlane ngiyakhileyo lapha nginengane eziwu-29 ikhona yokugcina impela encane entombazane ngoba phela ngisayikhipha ikhona encane yentombazane engiyiqambe igama ngathi ngulomlando ngoba kulandeka into enkulu kabe uShemba yezileyo kimi ingumlando emndenini lokamyeni ngathi le nkosazana yami encane engazi noma mhlagana ngokuyogana ngisekhona yini ngoba ungiphile uShembe ingane zami ziganile ishume nengane eyodwa sengishadisile kuyinhlanhla lokho anginayo ingane esekhaya ethi Solomon kufanele ngibonga uShembe nabakithi ngibonge kakhulu noma mina ngingeyena umuntu omuhle phambi kwaJehova kodwa ungithandile ake ningifundele incwadi la ngicela incwadi le yabaseRoma 7 ningifundele ngiqale ku18 ebese ngigcina ku20 Roma 7:18 Ngiyazi akuhlali okulungile kimi akuhlali okulungile ngisho enyameni yami eyami inyama ifuna okwenyama kukhona kimi ukuthanda kepha ukwenza okulungileyo kodwa okwenza uba ngikwenze okulungileyo angikwenzi okulungileyo engithandayo angikwenzi okuhle okufuna uShembe angikwenzi kepha okubi engakuthandiyo ngiyakwenza kodwa okubi engingakuthandi ngiyakwenza kepha uma ngikwenza lokhu engingakuthandiyo asimina okwenzayo lokhu ongikwenzayo engingakuthandiyo kusuke kungasimina engithandayo phela ngisele umfazi nendoda ngisele ngenyama kukhona ukuhlala kimi kuyisono esisemathanjeni ami kunjalo ngiyafumana umthetho ukuthi nxa ngithanda ukwenza okulungileyo kukhona okubi kimi ngiyabonga Nkosi kubusiseni batana baShembe iyacela nami uNkulunkulu omkhulu maye bageza abatana bakhe nami angifake ngaphansi kwephiko lakhe nami ngingene lapho abayingcele ayobaba ebafaka khona ngoba njobe sihamba la khona enye incwadi ethi ungasikhohlisi akekho umuntu ongenasono ake ngibuyele ngithe ngizokhuluma nami ngicela ukukhuluma ngoShembe wangakithi uShembe walapha enyakatho uShembe wasenyakatho la izinto owafika wazenza ngolunye usuku indaba engeke ngikhulume la ngoba indaba kaShembe ayiboni khona incwadi esihlabelelayo la njengoba sihlabelele nje ngeSabatha usuku nosuku noma silala usuku nosuku noma sivuka usuku nosuku kodwa akuboli futhi ngeke kushintshe koze kubhubha umhlaba ngolunye usuku esweni lakithi ngoba ngakhele nayo inkosi yakongwane iphambe kwami lekade ayibhabhadisa ubaba kuleli sonto elihlo kuleli sonto ngicabanga kungesonto awu ngiyayibongela inkosi yakongwane ngiyayibongela ukhokho wayo yathi mayinkosi iyakwamdluli ibona uNkulunkulu yanga umgodla yawabikela amakhosi amabili inkosi yakwaGumede nenkosi yakwaNgwane afika lamakhosi azombona uNkulunkulu ambona yasiyacela neyakwaNgwane yathi ngicela uba umnamu ubaba ayawungezela isiguqo ukhona lapha nithempeli liqande uthingo lenkosazana lapha wayifika phumule khona
ubaba mkhulu uma enkosini yakangwana ningabona isimangaliso angazi ngelinye ilanga mhlawumbe sodlula sibone izinto imisebenzi kaShembe ayenzayo inyoni zezulu zatshala imkhuhlu le mithi okuthiwa imkhuhlu kukhona ngamaze emkhulu zidla abantwana bemkhuhlu bese zifika ziya lapha etempelini ifike zikhiphe lokhu bese kuyamila kunemkhuhlu eminingi phansi kwetempeli eyatshalwa uNkulunkulu etshala ngenyoni zezulu mangiya lapha ngiyocela igama kuThimo inkosi yayiseduma besafa umfundisi Ntombela yasiqamba igama yasithi lo Moses ozocelela igama kusendlala ifa ngathi mina hawu ubaba wasengani ukuthi lesikwa kwisiphumulo sika baba mkhulu ngoba leli gama ayimbiza ngalo baba mkhulu yilo leli gama le awayibiza ngalo baba mkhulu ngikhuluma ngendaba enkulu ayenza uShembe wathi mayihamba lapha esweni lakithi enkosini yakangwana uNkomo wathi ephumule elele ethe cambalele ngesisu wasekhomba umusi wasentongani lapha esonta khona lapha esikhonza khona wathi lapha kuleli yagquma kuyoba khona umusi wamaNazaretha lapha abantwana bakaShembe abayokhonza khona namhlanje isidumisa khona yasaba-ke ukuthi noma inkosi idlule ibhekele into ayidlula ngakhona ngoba ngisahlanganisa ngifuna ukuyakhela inkosi nakhona idlwana nje ethi lokuthi mayifika iphumula hayi phela isitezi senginaso nasi angisafuni isitezi kwenye indawo ngoba sikhona nasi sengisakhile ekhaya elikhulu elaqala uthi umdluli obaba wenkosana yasebukhosini uthi ubaba mkhulu le ndawo le waye efika kuyo ethi la isemziphathi ekufike kuthe mafika inkosi inyanga isulu yasithi hey yini nibonakala niziphatha singiyalishintsha namhlanje leli gama lewuthi isemziphathi ngoba yayithe inkosi ungiphathele lo musi wase kuphuma leli gama lewuthi isemziphathi abantu ke basemhlabeni bafana nami ababesamumsa uNkulunkulu noma esekhuluma wathi ngiyalishintsha kusukela namhlanje ngiyalishintsha leli gama sokusenkanyezini ithi mlando yayithi mayifika inkanyezi ifike iwe nalayikhaya nalayikhaya yayifike iwe inkanyezi ikhombisa ukuthi ukhona umuzi omkhulu ozoba la uthi mayilanda-ke umdluli uthi lo muzi ungowesithathu kodwa abanye bathi ngokuqala yayithi-ke ibamba bukhosi lokamdluli lo musi uyiqade ungumusi wesithathu emzini kaShembe mdala lo musi noba siwakha manje nje mdala fanele ngabe kudala wakhiwe yahamba-ke inkosi yaze yafika nasesweni lami ngoba base bayibona obaba umama kuthiwa wasehlala iminyaka eyishumi engabathola abantwana wasebona umntwana wakaZikhali owayesalwa inkosikazi enguMansele kwaZikhali wasethi wena ngoba ade ungabathola abantwana abafana umthole kanjani lo muntu wasethi hamba uye kuShembe nawe uzokunika abantwana waseyahamba umama sebizwa ngenjenginje ngiyikhuluma le ndaba sebizwa ngenjenginje emzini kuthiwa umuntu munye nelo ongasaliyo ongabathola abantwana akuyisifazi walutho uthi wathi mayifika ekhalela umama kwathi umthola umntwana omfana igama lakhe kuyothiwa nguMandla Nkosi base bathe abasekha komama umuntu muni
ngoba ababethi abakamyeni umuntu umuntu lo ngasali base bathi futhi abakamyeni uyisipho senkosi ngamagama ami njalonke la kungamandla enkosi ngamagama ami njalonke la lapha angikwazi mina okunye Manazaretha angikwazi ukuthi yazi ngihluleka ngisho ukuhlabelela ingoma yenkonzo angikwazi okunye ngisale lapha ekhaya ngingoya lapha ekhaya futhi ngiyacela uNkulunkulu angisize noma kufika izihlupheko ezithile ngize ngingahlubuki ngihlale ngikhona ngaphansi kwephiko likaShembe babe siyamthola umama umntwana omfana umlindo lo ukhuluma ngoba leli gama lithi umlindo wathi walindela ngoba wena uphuza notshwala nje manje ungayiphuzi ke manje nje manje ulinde umntwana ozophiwa yena ngasikatholakala ngatholakala umama wayengafuni ukungiyeka isibele Angithi mangibuye okweluseni inkomo athi umama asifeze ibele ngithi mama cha angisalifuni ngibona ngimdeka kangaka nje inganqoba ngancela ngaze ngayiyekela sengasalifuni ibele kumama ithi ke inkosikazi yakaqabi eyayisitshela izindaba ithi ngelinye usuku bathi mayifikile ubaba mkhulu la yasi ithi ubaba wayo yayisele nobaba sekubafile abazali bayo sukusele isele nobaba wayo isithi baba ifikile wabayibiza umuntu Ncele ifikile incoki emsiphathi baba ngoba ungamncane akathole abantwana hamba nawe uyocelela umntwana uzomthola yasi yesa indoda kaqabe yafika nangu makoti wami omncane selokhu engiganile akabathola abantwana wasethi uShemba wahamba wabuka ekhwameni zakhe bathi hawu Qwabe wena uNkulunkulu awusenabo abantwana uNkulunkulu wayekuphe ngangikuphe abantwana basiyuthupha okhaleni lwakho kodwa ke sekuzothi uma sewuhambile emhlabeni unkosikazi wakho uyothi masihlambulukile bese ephathelela kumfowenu uyosayithola ingane eyodwa nempela wagcina ehambile uQwabe engatholanga abantwana ngoba omkhulu wasesizulwini wayethe awunaze ingane okhaleni lakho zazi sithupha kuphela seyiphelile ke onazo kodwa uma sewuhambile emhlabeni unkosikazi wakho uyophathelela umfowenu uyobe seyasala ingane eyodwa entonga wayisala ke ingane eyodwa yagana kwaMasibuko ubani lo nami unyazi lumpheli insizwa enhle sase siyasiya eDlangazi sase sesiphelela kumbuzeni eHomis lengane ke ngase ngiyayicela onyezi ikhona la iyathanda ibheshu futhi uyibonile angangifakazela umdlalo ukuthi uyibonile uyasangipha uNkulunkulu omkhulu kibizisa ntombi neyisiza 29 wonke 29 wonke angiphewa nishembe zonke angitholi ngapha ngadlula ngakushembe zonke ngathi mangiqala ukugano kwaba nenkinga nakimi enkulu kodwa ngangenziwe ngeke ngikhulume kabi ngoba kunabantu abangakholwa la abazi ukuthi khona okubuye kwenziwe ngoManazaretha noma kwenziwe usala hayi nami ngangithi ngaka makoti uganile phela uMamthiyane ganile phela zithi insizwa ukhona lapha insizwa akayikhaya abayibiza uNkani ezazithi nangu phela ukhona nandithi lokho likhulu ligcwalise phela myeni
ithi uNkulunkulu wami kodwa ngizothini ngoba ngiyasama nje akwenzeki ngithi ngiyasama kungenzeki bathi nathi ilogo elikhulu uBhibhi niyalazi abalashi mabalazi lethi logo laliwahombe elikhulu kwakuthiwa makufika umakoti esweni kuthiwa naloko phela lifikile ithi logo aligcwale phela leyo ngithi yalayisha umoba ithi yalayisha umoba luthi ithi logo ligcwale kanti bangibulela bakithi wathi ngelanga lo lokuthi ngigana base bangibulala ukuthi umso wakithi ufe ngiphenduke nami ngiphindele emntandaneni inkosi ilanga mayifika umzini wawulapha phansi kwamakhowe ithi inkosi mangiyobika ukuthi ngiganiwe kodwa asimthole umntwana ithi umkakho ukuthi sengihamba ithi hamba umbizo yambiza ithi amfuna amanzi namakoti wafuna amanzi umakoti wathandazela njengokuthi wasathi la manzi azophuzwa nguwe wena mfana ngoba umakoti wakhe akanalutho uyaphila ubaba usungitshela phambi kwamakoti ukuthi mina yimi kade engigulayo hey inhliziyo yami yaba buhlungu kanti bengithi ngiyaphila nje yimi engigulayo awu ngapse ngiyithola intombi ngabathola wafana khona insizwa amende lapha iyafika kulonyaka ophelile nakulele sabathi liphelile mhlawumbe khona nje lapha impela eyaba ingane esibili yathi masigula ngase ngithi nawo shembe pho nginikela lezi ingane kanti manje uzohamba ngoba intombi yami yokuqala engangiphiwe ililanga yasho yahamba emhlabeni wasukulandelela umfana yagula nalomfana ngathi na poshe ngempela nabantwana ngathi uzophinda bathatha wasekufela udadewethu ongasekho wathi hayi njengoba ubona lo mntwana wakhe egula nje ngoba wena mina nginomama wakho awukazisenzele lutho kodwa uShembe usifundisile ukuthi sibakhumbule bakithi akulona leli sonto elithi ofile ufile wafika udadewethu kimi ngephupho wathi hey njobe ilengane yakho igula nje ayinalutho kodwa yithi nomama wakhe esisenza ukuthi igule ngoba wena lokhu saba khona awukazisenzele lutho Nazareth sibakhumbuleni abalele angibabaze futhi ngiphindele ngibabaze umsuku wenkosi yakangwane ngibonile ayikho indoda endala noma inkosi endala engenayo indlu lapha angibazi ubunono balenkosi ukuthi ilengane ngoba incane kodwa umqondo wayo hayi ngaphezulu kwetende zonke izindlu zabaleleyo zikhona iyakwazi ukungena lapha ingene iphume lapha ingene lapha babekele bonke abagubhu abalele mina nawe sinazo nje lezi izindlu zasezulwini uyazi uguqa indlu yasezulwini ukuthi noma kuthiwa umunyakazi umhlaba emhlabeni kodwa yona ithule nje ingawe kodwa lezi indlu zokuhamba zabeziswe ziyadilika imboza abantu abaningi bafe kodwa uguqa uyathula nje uthi ngoba indlu yasezulwini futhi ngeke uyibone enye isho njalo ingane yami enye umfana ehamba emhlabeni mayibona dadewabo imphambe kwesango ithi awungeni ngani mnewethu ngoba nanti indlu wahamba emhlabeni yakhe ithi asingeni nakulezi zindlu singena kunanzi izindlu ezingemufa ezingoguqa kulezi zindlu sizakhaya apha emhlabeni akuzona ezasezulwini siyabonga maNazareth ake ngibuke nami ngaze ngiyabonga inkosi nasezulwini amazwi engicela njengoba bengithe ayingicele ukuthi ayingilekelele ngicela ubusela kwasezulwini amen Sipho umfundisi wenkosi inkosi zimbusise
Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-90. Socela umbangeli uzikhali wasentungane asihonele sihlabelelo inkosi imbusise, inkosi busupha babangcwele.